Helo, a chroeso'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Daearyddiaeth. Heddiw byddwn yn canolbwyntio ar afonydd sy'n rhan o bapur Uned 1. Byddwn yn edrych ar y gylchred hydrolegol fyd-eang, y system dalgylch afon a nodweddion dalgylch afon. Yn gyntaf, gad i ni edrych ar y gylchred hydrolegol. Yn syml y gylched dŵr. Mae hwn yn system byd-eang, ac wrth gwrs y dŵr sydd ganddyn ni yma, mae'r dŵr yma mewn rhyw ffordd wastad wedi bod yma, naill ai mewn hylif, solid neu yn nwy, mae'r dŵr sydd yma, mae wastad wedi bod yma. Ac wechyn ni gael golwg ar rei o'r termau yn y gylched hydrolegol. Gwnewch yn sicr bod chi yn medru disgrifio'r termau. Felly, gan i ddechrau gyda anweddiad. Mae egni o'r haul, y gres, yn achosi i dŵr anweddu. Fel mae fo'n troi o ddŵr i nwy, o hylif i nwy, mae fo'n codi. Unwaith mae fo'n dechrau oeri yn yr atmosffer, mae o'n troi i gymylau, ac mae'r dŵr yn cyddwyso. Unwaith mae'r cyddwyso, a mae'r grynynnau yn digon mawr, maen nhw'n disgyn. Ac yn dibynnu ar y tymheredd yn yr ardal, fedryn nhw syrthio fel glaw, eira neu eirlaw. Hwn yw'r dodiad sydd yn disgyn. Ac wedyn unwaith mae fo'n cyrraedd yn agosach at arwyneb y ddaear, mae yna sawl peth fedrith ddigwydd. Fedrith o dod fan y cyswllt â'r tir, chi fedrith o syrthio fel, symud fel chif trostir, fedrith o syrthio fewn i'r sianel yr afon, felly fedrith o symud yn y sianel yr afon, neu fedrith o ymdreiddio fewn i'r tir. Wrth gwrs fedrith o syrthio mewn rwlyn ar y tir hefyd, neu fedrith o syrthio ar coeden neu ar tŷ, ble mae gennym ni rhwnggipiad neu rhwngdoriad, mae rhywbeth yn arafu chif y dŵr cyn iddo cyrraedd y ddaear. Ac fedrwn ni gysylltu pethau gyda coed am yma, fedrwn ni gael chif coesyn, chi mae fo'n chifo lawr coesyn, neu fedrwn ni gael trydarthiad, ble mae o'n mynd yn ôl i'r atmosffer. Fedrith wrth gwrs gael ei storio o fewn planhigion hefyd, mewn coed er enghraifft. A wedyn wrth iddo ymdreiddio fewn i'r tir, fedrwn ni gael trwylif, lle mae'r dŵr yn mynd i chifo trwy'r tir. Fedrwn ni gael trwylifo'n dyfnach fewn i'r pridd, felly mae fo'n cyrraedd storfa dŵr ddaear yn dwfn yn y daear. Fedrith hwn chifo hefyd yn dŵr daear. Ac wrth gwrs, yn y pen draw, mae'n mynd i gyrraedd yr afon, neu mae'n mynd i gael ei storio'n dwfn o dan y ddaear yn cyfnod hir, neu mae'n mynd i cyrraedd yn ôl i'r cefnforoedd a mae'r proses yn ail ddechrau, drosodd a drosodd. Ac y gylched hydrolegol fyd-eang yn syml, hwn yw'r gylched dŵr, ac mae dŵr yn symud drwy gydol yr amser. Iawn. Y diagram dyn ni newydd edrych ar, mae'n dangos y gylched dŵr, a mae yna nifer o cydrannau yn perthyn i dau brif broses o fewn y gylched dŵr. Mae ganddyn ni storfeydd, storfa, lle mae dŵr yn cael ei storio, a mae gennym ni'r chifoedd, ble mae dŵr yn chifo o un storfa i'n arall. Nawr mae dŵr pob tro yn mynd i fod mewn storfa neu mewn chif. Mae'n mynd i fod yn cael ei storio yn rhywle, neu mae o'n mynd i fod yn y proses o symud o un storfa i un arall. Mae'r rhan fwyaf y ddŵr ar y ddaear, os da ni'n meddwl am y gylchred hydrolegol fyd-eang, mae wedi storio fel dŵr halwynog, sef dŵr yn y cefnforoedd. O'r storfeydd dŵr croew, y freshwater sydd ganddyn ni, y prif ffynhonnell yw y cryosfer, sef dŵr sydd wedi rhewi, ac enghreifftiau rhain yw Antarctica a Gronland. Ac mae dŵr croew yn cael ei storio fel dŵr daear yn dwfn o dan y daear. Mae afonydd chynnoedd a'r atmosffer yn cynnwys cyfeintiau bach iawn o storfeydd dŵr bydol. Mae'r rhan fwyaf o dŵr ni wedi cael ei storio o fewn y cefnforoedd. Wrth gwrs, rhwng y storfeydd mae gennym ni lifoedd, so dyma'r prosesau sy'n ymwneud â throsglwyddo dŵr rhwng storfeydd. Er enghraifft, mae diodiad, er enghraifft glawiad, yn trosglwyddo dŵr o'r atmosffer i arwyneb y ddaear, tra bod anweddiad yn trosglwyddo dŵr yn ôl i'r atmosffer. Gall dŵr ymdreiddio i'r ddaear, neu drwy lifan araf trwy creigiau fel chif dŵr ddaear. Felly mae'r chifoedd yma yn symud rhwng storfeydd. Ceir hefyd mewnbynnau ac achbynnau,
o ardaloedd penodol, ar graddfa fach, ond ar graddfa fyd-eang, mae'r system yn un gaeedig. Felly nid yw'r cydbwysydd mas yn newid. Mae'r dŵr sydd ganddyn ni ar y ddaear yma, mae o wastad wedi bod yma. Yr un dŵr ydy o ers erioed. Wrth gwrs, fedrith o newid ei ffordd, fedrith o fod yn hylif neu yn solid fel ia, sef y cryosffer, neu fedrith o fod yn anwedd. Ac yn dibynnu ar yr amser, fedrith rhai cyfnodau, er enghraifft cyfnodau rhewlifol, neu cyfnodau oesoedd ia, fedrwn ni dychmygu, mae yna mwy o ddŵr wedi cael ei storio fel solid, sy'n golygu mae yna mwy o ia ar y tir, sy'n golygu mae yna lai o ddŵr yn cael ei storio yn y cefnforoedd. Neu ar y degau eraill, mae ia yn toddi, neu meirioli, a mae'r lefelau'r cefnforoedd yn codi. Felly bydd y storfeydd y cefnforoedd yn mynd yn uwch a'r storfeydd y cryosffer yn mynd yn is. Ond yr un dŵr sydd wastad wedi bod yma. Iawn. Gan ni edrych ar mwy o'r graddfa bach. So mae gen i'r gylchred hydrolegol fyd-eang, a nawr mae gen ni'r storfeydd a chifoedd o fewn dalgylch afon. So wrth gwrs dyma chi mae'r chydnentydd a'r nentydd yn dreinio fewn un afon, ac mae gen ni mewnbwn fewn i'r system yma. Er bod yr system bydol yn caeedig o fewn dalgylch afon, mae yna mewnbwn, sef diodiad, chi mae'r glaw yn dod fewn, a mae'r achbwn, ble mae'r dŵr yn gadael, sef yn yr afon. Wrth gwrs, mae gen ni storfeydd a chifoedd eto o fewn yr dalgylch afon yma, ac yr un fath o rei sydd yn bodoli. Mae gen ni storfeydd, er enghraifft, ar yr arwyneb, mewn chynnoedd, neu mewn afonydd, neu mewn coed, chystyfiant. Mae gen ni lifoedd hefyd, chi fedrwn ni chifo ar draws y tir, neu yn y dŵr ar arwyneb. Wrth gwrs, fedrith o wedyn symud i fewn i'r tir trwy ymdreiddio, trylifo, trwy lif, ac wrth gwrs mae yna storfa o dan yr arwyneb, y storfa dŵr daear, ac y chif dŵr daear. Felly, os da ni'n edrych ar y diagram hwn, mae yna dipyn o storfeydd a chifoedd o fewn system dalgylch afon. Felly, i grynhoi ychydig, mae gen ni chifoedd a storfeydd o fewn dalgylch afon. Mae storfeydd yn leoliadau ble mae dŵr yn cael ei gadw yn y dalgylch afon dros dro. Mae rhain yn amrywio mewn amser. Fedrwn nhw fod yn cyfnodau hir neu cyfnodau byrion, a mae yna mynd i fod bethau sy'n mynd i gael effaith ar rhain. Er enghraifft yn y gef neu yn yr haf a tymhorau, ac pethau nhw'n i fynd mwy fewn i nes mlaen. Ond rhai storfeydd, er enghraifft ydy chystyfiant, y storfa ar yr arwyneb, pridd a chreigiau. Chifoedd yw'r prosesau sy'n trosglwyddo dŵr rhwng gwahanol storfeydd o fewn y dalgylch afon, a rhai o'r rhain fedrwn ni feddwl yw pwyslif neu chif coesyn, chif trostir, ymdreiddiad, trylithiad, chif dŵr daear neu chif sianel. Felly mae'n bwysig bod chi yn gwneud eich hun bod chi'n ymwybodol o'r termau hyn ac bod chi'n gwybod be maen nhw'n ei olygu. Fel arfer, gyda'r termau Cymraeg, os da ni'n torri'r gair fyny, er enghraifft mae chif tros tir, mae fo'n swnio fel bod o'n mynd dros y tir. Coeslif neu chif coesyn, hwnna'n swnio fel bod o'n chifo lawr coesyn y planhigyn. So da ni jyst darchen y termau i ni fod yn hyderus gyda'r termau. Nawr, gada ni edrych ar cwestiwn arholiad. Mae hwn yn enghraifft o diagram. Maen nhw wedi rhoi yn y papur iddo chi. Mae yna cliwiau ar gael yma. Mae gennym ni achwedd sy'n mynd i helpu ni. Mae gennym ni saethau gwahanol cliwiau. Felly, er enghraifft, mae gennym ni chif trostir, a mae hwn yn amlwg yn dangos bod yr chif yn mynd dros y tir, y saeth melyn. Mae gennym ni ymdreiddiad sydd yn dangos bod o'n mynd i mewn i'r tir. Mae gennym ni trwylif, y saeth glas golau, sydd yn dangos bod o'n mynd trwy'r tir, a chif dŵr daear sydd yn dangos bod o dan lefel yr afon, bod o'n dwfn yn y daear. Nawr, os da chi eisiau pausio'r fideo yn y fan hyn i roi cynnig ar y termau y brawddegau isod, gewch chi wneud. Ar yr eiliad i chi pausio, a wedyn nhw'n ni symud ymlaen. Iawn. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni gwblhau brawddegau gan ddefnyddio 4 term o'r bwlwch isod. Nawr, mae yna 6 term o fyma.
Felly, dyn ni'n gwybod mae'r dau nhw ddim yn berthnasol, a bydd rhaid ni trio ffindio sut mae'r pedwar arall yn mynd fewn. Y peth cyntaf byswn ni'n neud yw darchen y brawddegau yn gyntaf, a wedyn o bosib ceisio tynnu allan un neu ddau, dyn ni'n meddwl sydd ddim yn berthnasol. Felly mae'r brawddeg cyntaf yn sôn am teithiau ar draws arwyneb y tir. Nesaf yn sôn am chif dŵr trwy creigiau, eto o dan y tir. Mae gen i symudiad vertigol i mewn i'r pridd, a mae gen i symudiad dŵr yn weiredol drwy'r pridd. Felly, os dyn ni'n edrych ar y termau, maen nhw gyd i wneud efo'r tir, neu'r pridd, neu o dan y tir. Felly, fedrwn ni ddweud tydi anweddiad ddim yn berthnasol, a tydi trydarthiad ddim yn berthnasol. So, maen nhw'n digwydd uwch ben y tir. Felly, os dyn ni'n edrych ar beth ganddyn ni, so'r un cyntaf yn symud ar draws arwyneb y tir, so fedrwn ni ddweud bod o'n mynd dros y tir, felly chif dros tir. A chif dŵr trwy greigiau, dyn ni'n gwybod creigiau'n dwfn yn y ddaear, felly fedrwn ni ddychmygu bod o'n chif dŵr daear. Symudiad yn vertigol syth i lawr i mewn i'r pridd. Eto, os dyn ni'n edrych ar y diagram flaenorol, fedrwn ni weld bod hwn yn ymdreiddiad. Ac yn olaf, y symudiad dŵr drwy'r pridd, wel eto, os dyn ni'n edrych ar mae yna cliwiau ar y diagram flaenorol, eto mae fo'n trwy'r pridd, fedrwn ni fel trwy lif. Felly, grynhoi, ble dyn ni wedi cyrraedd hyd yn hyn. Ychydig iawn o ddiodiad sy'n disgyn yn uniongyrchol i'r afonydd, diodiad dŵr eira eirlaw, neu unrhyw fath o ddŵr sydd yn syrthio i'r daear. Mae'r rhan fwyaf o'r dŵr yn disgyn ar y tir o fewn y bas yn dreinio, y Dalgylch afon. Mae'r dŵr yn chifo unau fel chif trostir, dros y tir, neu'n chifo i mewn i'r pridd, y broses dyn ni'n galw'n ymdreiddiad. Unwaith mae'r dŵr yn y pridd, mae'r chifo efo'n araf i lawr y dyffryn fel trwy lif, trwy'r pridd. Mae peth y dŵr yn porceladu ymdreiddio'n ddyfnach i'r tir ac yn cyrraedd y craig wely, ble mae'n chifo fel chif dŵr daear. Mae croeso chi pausio'r fideo yn mynd yn ôl i edrych ar rhai o'r termau unwaith eto, ond am y tro gan i symud ymlaen. Mae'r cyfraddau ymdreiddio trwy lif a chif dŵr daear yn ddibynnol ar nifer y ffactorau. Dyn ni'n ymwybodol bod nhw'n digwydd, ond wrth gwrs pa bethau fedrith gael effaith ar faint o lif sydd yn digwydd, neu faint sydd yn y storfa, mae yna mynd i fod pethau sy'n mynd i gael effaith yn y Dalgylch afon. Enghraifft, mae maint a siâp y bas yn dreiniad a serthrwydd y chethrau mynd i gael effaith. Mae cyfanswm y glawiad drwy gydol y flwyddyn, wrth gwrs mae rhaid ni fel am tymhorau, a dwyster y stormydd law, faint o law sy'n disgyn, mynd i gael effaith. Cyfanswm a math o orchudd chysthyfiant, be gall arafu'r chif dŵr yna, ag athreiddedd a mandychedd y pridd. Nawr yn gyntaf, faint o law sy'n disgyn a dwyster stormydd. Wrth gwrs, os oes yna law man, mae yna mynd i fod amser i'r dŵr gyrraedd ar wyneb y daear ac ymdreiddio o'n araf, os mae'r glaw yn fan. Os mae'r glaw yn drwm, ac mae fo'n syrthio'n gyflym, wrth gwrs, does am amser i dŵr ymdreiddio i mewn i'r tir. Does am amser iddo sydd o fewn yn araf, mae'n mynd i lifo fel chif trostir. Mae hwn yn golygu, dyn ni'n eich mynd i gael rhyw fath o lifogydd, os oes mae storm dwys yn digwydd, storm mawr, gyda llawer o law, a mae'n mynd i gyrraedd yr afon yn gyflym. Felly fedrwn ni ddychmygu, mae lefel yr afon yn mynd i fynd yn uwch. Nesaf, mae gennym ni y maint a math o gorchudd chysthyfiant. Be sydd yn tyfu? Faint o goed sydd yn yr ardal? Wrth gwrs, y mwy o coed sy'n bodoli, mwy o rhyngipiad sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'r coeden yn ymddwyn fel rhyw fath o ymberel. Mae'n mynd i arafu y chif dŵr, y glaw, neu'r eira. Mae'n mynd i arafu'r chif cyrraedd o gyrraedd y daear. A wrth gwrs, fedrith o syrthio ar y dail, fedrith dŵr anweddu oddi ar y dail, fedrith o cwmpo'n araf o'r dail, fedrith o chifo fel coeslif yn araf lawr i'r daear. Wrth gwrs mae hwn yn golygu, achos bod y dŵr ddim yn taro'r, y glaw ddim yn taro'r tir yn uniongyrchol,
Mae gennym ni lai o lif trostir, ac mae'r proses o ataliad, y raffu o'r rhif dŵr yma, yn creu mwy o amser i'r dŵr ymdreiddio, felly bydd gennym ni lai o lif trostir. Wrth gwrs hefyd, mae maint a siâp y bas yn dreinio yn mynd i gael effaith. Mae bas yn dreinio afon gyda siâp mwy crwn yn arwain at symudiad cyflymach y ddŵr i mewn i'r afon i gymharu â siâp hir a chul. Mae bas yn afon mawr gyda archwysiad uwch gan ei bod yn dreinio arwynebedd mwy o dir. Felly, yn syml, os oes gan yr maint y bas yn dreinio yn eitha bach, mae dŵr yn mynd i cyrraedd y system a mae'n mynd i gadael yn eitha gyflym. Os mae'r bas yn dreinio yn eitha mawr, wrth gwrs mae'n mynd i cymryd hirach, mae'n mynd i cymryd mwy o ddŵr fewn iddo, mae gyd yn mynd i gael effaith o faint o ddŵr sydd yn cyrraedd yr afon, pa mor gyflym mae'n cyrraedd yr afon, a pa mor gyflym mae fo'n gadael y system hefyd. Graddiant a chethrau. Mae chethr, slopes, os maen nhw'n serth, os da ni'n meddwl am syniad syml o disgyrchiant, os mae'r chethr yn eitha serth, mae'n golygu mae yna'n mynd i fod lai amser i ymdreiddio, achos mae'r dŵr yn mynd i chifo dros y tir, yn bennaf o achos disgyrchiant. Os mae'r chethrau mwy graddol, neu maen nhw'n gwastad, maen nhw'n fflat, mae hyn yn golygu mae yna mwy o amser i dŵr ymdreiddio, neith o gymryd mwy o amser i'r dŵr casglu fyny a chifo dros y tir, ond mae yna'n mynd i fod mwy o lif yn chifo dros y tir os da ni ar ryw fath o ongl ar chethr. Ac yn olaf, mae gennym ni y math o daeareg, sef y math o graig a'r math o bridd yn y fas yn dreinio. Mae gennym ni term newydd yma o enw anathraidd, sef impermeable. Wrth feddwl am anathraidd, meddyliwch am graig sydd yn galed iawn. Meddyliwch am concrit, rhywbeth sydd yn galed iawn, a mae'n anodd iawn i dŵr lifo ymdreiddio i fewn iddo. Ac os da ni'n meddwl am yr maes parcio, er enghraifft, mae yna dŵr yn glanio ar y concrit, mae fo'n methu ymdreiddio trwyddo, felly mae fo'n aros ar yr wyneb. So mae gennym ni mwy o lif trostir. Ar yr ochr arall, mae gennym ni craig neu pridd sydd yn mwy athraidd, permeable, sy'n galluogi mwy o ddŵr ymdreiddio i mewn iddo. Gall hwn fod yn gyflym neu yn araf, ond wrth gwrs os mae yna caniatau dŵr i symud i fewn i'r pridd, mae o'n mynd i ymdreiddio ac wneith o gyrraedd o dan y ddaear ac wrth gwrs bydd ganddyn ni lai o lif trostir. Felly, i gynrhoi, mae nodweddion bas yn dreinio afon ble mae glawiad yn cyrraedd yr afon yn gyflymach. Mae gennym ni storm law gyda glawiad uchel. Mae yna dim chystyfiant neu dim llawer o goed yn yr ardal. Bas yn dreinio siâp crwn, chethrau serth, a graig a phridd anathraidd. Mae rhain i gyd yn mynd i arwain at ble mae dŵr yn dreinio'n gyflym mewn i'r afon. Wrth gwrs ar yr ochr arall, mae gennym ni ble mae fo'n dreinio'n arafach, mae gennym ni glaw ysgafn, llawer o goed, bas yn dreinio hir a chul, mae gennym ni chethrau graddol, a mae gennym ni craig a phridd athraidd sydd yn gadael mwy o ymdreiddio a chai o lif trostir. Ond beth arall gall effaith ar y system agored dalgylch afon? Mae yna cliw yn chi yn isod, a dwi'n siŵr fydych chi ddychmygu, mae gennym ni rhywbeth enw tymhorau. Ac wrth gwrs mae rhain yn mynd i gael effaith ar faint o ddŵr sydd yn symud trwy storfeydd y chifoedd. Yn y gaeaf, da ni'n tueddu gael lefelau uwch y ddiodiad, mae tymheredd yn oerach sy'n darparu ar gyfer y chai yn weddu a dal chai o law. So mae dail, coch-dail sydd ganddo ni o bosib yn nhw'n cochi dail, felly mae yna lai o rhingipiad yn digwydd, felly mae'r dŵr yn taro'r coedyn ac yn mynd syth at y ddaear. O bosib syth fyny afonydd wedyn dros rhif trostir ac achosi mwy o lifogydd. Yn yr haf, mae yna lefelau is o ddiodiad, mae tymheredd cynhesach yn darparu ar gyfer y mwy anweddu, ac mwy yn cael ei dal gan dail ar y coed, sy'n golygu o bosib mae yna lai o ddŵr yn cyrraedd sianel yr afon. So mae gennym ni dwy gwestiwn arholiad jyst i orffen y fideo yma ffwrdd. Yn gyntaf, un cyfrifo ar y chwysiad afon, so faint o ddŵr sydd yn chifo mewn sianel afon ar adeg penodol. Fedrwn ni ddeud yn yr enghraifft yma mae gen i afon A ac afon B.
wrth edrych ar y ddwy lun, mae afon B yn amlwg gyda mwy o ddŵr ynddi na afon A. Ac dros gyfnod o munud, beth yw'r gwahaniaeth mewn archwysio'r afon rhwng afon A a B? So fedrwn ni weld mae fo'n cael ei mesur mewn eiliadau. Felly i gyfrifo fo fyny munud, mae angen achosi gyda 60. Felly bydd angen cyfrifiannau arnoch chi, na i adael i chi weithio hwnna allan, ond be bydd y gwahaniaeth yn syml, dyn ni'n mynd i achosi'r ddau gyda 60, a dyn ni'n mynd i tynnu un o'r un arall, a mae hwnna'n mynd i rhoi y gwahaniaeth i ni. Ac yn olaf, jyst i orffen, mae gen i cwestiwn arholiad i chi roi cynnig arni. Mae'r cwestiwn yn dweud, mae'r chwysiad mewn dalgylchoedd afonydd gwahanol yn gallu amrywio dros amser. Rydyn ni'n gwybod hwn, yn barod ydyn, mae'r chwysiad, faint o ddŵr sydd yn yr afon ac yn gadael y system yn medru amrywio. A ffactorau gall arwain at newid mewn chifoedd o fewn y system. Sut dyn ni'n mynd i fynd i afel ar cwestiwn fel yma? Dwi wedi rhoi 6 pwynt, mae yna 6 marc. Dwi hwn ddim yn cwestiwn i ba raddau, dwi ddim yn cwestiwn gwerthuso. Dyn ni angen gwybodaeth yn cwestiwn fel yma. A 6 marc, dyn ni angen rhoi y pwynt eglurio, rhoi yr effaith i pob un. Enghraifft, faint o law sy'n disgyn a dwys y stormydd. Fedrwn ni ddweud, o mwy o law sy'n disgyn, sydd yn golygu mae fedrith y tir fynd yn dirlawn. Mae'r dŵr wedyn, does ddim yn bosib iddo ymdreiddio, sy'n golygu mae yna mwy o lif trostir, sy'n golygu bydd o'n cyrraedd sianel yr afon yn gyflymach a bydd archwysiad yr afon yn uwch. Enghraifft, maint a math o gorchydd chysthyfiant. Fedrwn ni sôn am bod yna lawer y coed mewn ardal, fedrwn ni ddefnyddio'n termau bod yna rhingipiad yn digwydd, bod yna anweddu yn digwydd o'r dail, bod yna rafu, cyflymder y dŵr yn cyrraedd y ddaear, fedrwn ni sôn am y chif coesyn, sydd wedyn rhoi mwy o amser iddo ymdreiddio, sydd yn golygu mewn ardal coetir, bydd yna lai o chif trostir, sydd yn golygu bydd o'n cyrraedd yr afon yn arafach. A fedrwch chi wneud hwn am gyd o'r pwyntiau isod. Os ydych chi ddim yn sicr, cerwch yn ôl trwy'r fideo, edrychwch eto, ond mae hwn bob tro ydych chi'n rhoi'r pwynt, egluro'r pwynt, ehangu, a wedyn lincio nôl at y cwestiwn i bob un. 6 marc a un gwybodaeth yn unig. Diolch yn fawr i chi. I brofi eich gwybodaeth ar afonydd, mae croeso i chi roi cynnig ar y cwiz yn yr adnoddau. Cofiwch ymweld â gwefan Cadlam Cymru am fideos eraill. Diolch am wrando a phob lwc gyda'ch adolygu.